Bye. Hadirin. Cik, lau, satu, cik, hadirin. Cik, 1, 2, 3, dicoba. Cik, cik, lau. Ya, baik, bismillahirrahmanirrahim. Tentunya dilanjut kembali bersama kesenian Lenong Nia Putri Betawi. Kali ini tentunya mengawali perjumpaan kami dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, dia kata gue melewe. Ya, tentunya di kesempatan malam yang berbahagia ini, tentunya bersama kesenian Lenong Nia Putri Betawi, yang mana tentunya masih dipimpin langsung oleh Bapak Jertulis Hasan Aje dan Ibu Aci Bola yang beralamat di kawasan Kampung Rawa Lumpang, tepatnya RT 014 RW 08 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Dan juga di koordinator ada Bapak Mandor Samidin dan juga penasehat ada Bapak Mandor Dai Sanudin. Tentunya untuk menghibur dan memeriahkan dalam rangka acara HUT RI yang ke-80 tahun. Mudah-mudahan kita semua, negeri kita, bangsa kita aman dan sejahtera buat bangsa kita Indonesia. Merdeka! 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 Ya, tentunya buat aparatur setempat, tentunya buat yang punya Kecamatan Teluk Naga, terutama kami senggol selalu buat Bapak Camat dan juga Bapak Lurah, Bapak Lurah Subur Mariono selaku Adepsi Kecamatan Teluk Naga. Dan juga tentunya kami senggol selalu buat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor, dan juga Bapak Kapolsek yang ada di depan sana. Ucapannya salam sibuk selalu di kesempatan malam yang berbahagia. Dan tentunya kami bisa hadir di tengah-tengah kawasan Kecamatan Teluk Naga, yaitu dari Bapak Lurah Subur selaku Adepsi Kecamatan Teluk Naga. Dan juga buat Bapak Camat, salam kehormatan selalu buat semua-semua. Dan juga tentunya buat para penonton yang sudah hadir, ucapannya selamat terhibur selalu bersama Lenong Nia Putri Betawi. Ya, tentunya kali ini dengan tembang-tembang irama Gambang Kromong tempo dulu, tentunya kita sajikan buat yang punya kawasan Teluk Naga, terutama buat Bapak Lurah Subur selaku Adepsi Kecamatan Teluk Naga dan juga Bapak Camat. Yuk, kali ini kita sajikan satu tembang lagu yang berjudul Cente Manis. Ya, kali ini kami ulangi, kali ini versi Selamat Jalan. Tadi jalan datang. Ya, kali ini selamat datang bersama Gambang Kromong Lenong Nia Putri Betawi. Dan juga tentunya buat para pedagang. Yang ada di depan sana baik yang punya samping kanan. Semoga laris dagangannya ya. Ayo, selamat datang. Versi selamat datang. Udah 12 tahun di Nia masih aja. Ya. Selamat saya baru datang. Ya kalau nasi mentah dibikin matang. Papi Hadi, selamat datang Papi Hadi. Mami Kiwa. Naik Papi. Ya kalau saya memberi hormat buat tamu yang datang. Memberi hormat buat tamu yang datang. Pak Lurah Subur. Kecil besar sama sekali Mami Hadi. Buat Mami Mamo, buat Bang Bolong, Perteminan. Ujung kain, kepala kain Mami Kiwa. Buat Papi Toto. Ujung kain, kepala kain Papi Hadi. Kalau kain ada di renda-renda. Dulu lain Mami Kiwa, sekarang lain. Buat Perteminan, dulu lain sekarang lain Bang Wolong. Jangan sampai Mami Kiwa saya dibeda-beda. Buat Papi Hadi yang dari Jakarta, terima kasih atas kehadirannya serombongan. Terang bulan Mami Mamong terang di Bandung. Buat Neng Maria yang cantik. Terang bulan terang di Bandung. Kalau pasang pelita Papi Toto di pinggir kali Papi Hadi. Putus benang memang gampang disambung perwe masih Bos Boai. Kalau putus benang Bos Boai gampang disambung. Utuh cinta Neng Maria, kemana cari cantik. Buat Perteminan, Bos Boai, Bos Benta, Baba Kasung, Baba Mandor Subur. Ali gung ada, Ali diguna. Ali gung ada, Ali diguna. Kalau siri di gunung Mami Kiwa makanan nyonya. Hati saya bingung kena diguna. Kalau hati saya bingung kena diguna. Diguna ada sama yang mana? Mami Hadi. Mami Adi, mana Mami Andi? Nih, alhamdulillah iya, yang dari Jakarta serombongan iya, sampai Mami sama Papi ya. Papi Hadi, Papi Mami Hadi. Kiwa. Dia mah lagunya Jepret Payung, Jepret Mami Payung. sama Papi. Udah Kita putarin. yang Iya, ntar yang minta setambul kan ntar kalau orang udah datang Betul kita banget. bawain. Iya, yang ada dulu dah. Kita yang udah jauh-jauh hadir Iya, kita yang punya kabulin Jakarta dulu. mah ya. Iya, Cici Maria. Yang paling cantik. Iya, Cici Maria. Mame, heeh. Biar ntar dia biar naik goyang di biarin. sini. Bareng-bareng ya. Iya. Yuk. Buat yang penyadapan di sana buat Papi. Heeh. Pakai tiker aja, tiker kali ya. Bawa bangku, iya. Masa alas, dianya udah bawa bangku dari rumah. Tiker kagak ada di rumah, sono Mami Kiwa ada di rumah. Jepret payung buat Pak Hadi, Papi Hadi yang dari Jembatan 3 udah nyampe. Laju laju perahu laju, laju sampai Papi Hadi ke Surabaya. Biarin lupa kain dan baju, jangan lupa Cikiwa kepada saya. Kalau pukul 7, pukul 8, pukul 9, kereta berjalan. Ditunggu sampai kapan? Ditunggu sampai kapan? Air mata jatuh di jalan. Oh Neng Maria, layang-layang Neng Maria, terbang melayang Neng, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Siapa bilang Neng Maria tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang, mana kulon kebingungan, si mana wetan. Potong padi, kolong jembatan. Bukannya saya Papi Adi digoda setan Neng Maria. Kalau digoda yang kelihatan, saya digoda setan, bukan saya digoda setan. Maria naik. Ayo Papi, naik ya Papi. Papi Adi, laju laju, hey. Perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Biar lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Terang bulan, sorotnya biru, sarang tawon di samping rumah Mami Kiwa. Kalau sebulan Papi Toto masih ditunggu, kalau setahun terlalu lama. Sebulan masih ditunggu, sebulan masih ditunggu, setahun terlalu lama. Mami Kiwa layang-layang, terbang melayang, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Siapa bilang Mami Kiwa tidak disayang? Cuma Neng Maria semata wayang. Siapa bilang Mami Hadi tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang, kembang mati di pelataran, kembang mati di pelataran. Jantung hati jadi lantaran, jadi lantaran. Laju-laju, perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Biar lupa kain dan baju Papi Hadi, jangan lupa kepada saya. Biar lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Biar lupa kain dan baju, biar lupa kain dan baju, jangan lupa pada saya. Si Papi Hadi, Bang Bolong, anak manjangan. 10.000 perteminan dilarang jangan. Kalau ada jodoh pasti menjadi. Angkwan yang dimasukin ke gelang. Ayo Cici Maria naik, ayo. Ayo temenin nyanyi. Temenin Maria. Mama, ayo. Ya udah. Papi Adi, Mami. Joget nggak apa-apa. Iya, ayo joget Mami. Kita ke Langkwan. Sekarang. Besok. Iya. Alhamdulillah Maya. Tuh bawa bangku sendiri. Dari rumah. Udah siap-siap bangkunya mana bagus Mantap jasa. Banget iya. Kata orang kampung Melayu bagus jasa. Bagus jasa. Bagus saya itu bangku. Iya. Oi. Ya, kami himbaukan buat para penonton tidak boleh kendaraan masuk ke lapangan, harap ada tempat parkir ya, yang sudah parkir di disediakan. depan, ya. Ya. Sekali lagi kami himbaukan buat para penonton tidak Jadi boleh motor memasuki tidak boleh memasuki lapangan. Lapangan. Harus di ada depan. Tempat parkir di sana tuh. Iya, udah ada disediain. Di pintu gerbang depan ya, Bang. Betul banget. Oke, kita lanjut ke Setambul Langkwan buat Neng Maria. Ayo Maria. Bang Bolong, Bandeng mana Bandeng? Mana Bang Bolong? Ada. Oh no. Bang Bolong RT Minan. RT Minan. Alhamdulillah relasi udah pada datang. Yang punya galaksi. Iya, mantap banget dah. Yuk. Setambul Langkwan. PRT PRW Masim. Buat Bang Maru. Kipirada buahnya layu, kecipirada buahnya layu. Kalau jambu hijau jatuh di tanah, kecipirada buahnya layu. Kalura subur kalau jambu hijau ada jatuh di tanah. Bang Bolong PRT Minan. Kalau dipikir ada, jangan terlalu Papi Adi Neng Maria. Dipikir ada, jangan terlalu. Kalau memang jodoh, masa kemana? Biru-biru bukannya kain, kalau kembang melati ada jatuh di tanah. Kalau sakit rindu bukannya main. Emang dijetrekin duitnya? Au. Ada asisten. Sakit rindu Neng Maria, Mami kiwa anu bageng, Papi Hadi, Mami Hadi anu sayang. Bukan bukannya main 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 main. Kalau jantung hati Neng Maria ada di mana? Tarik Neng Maria. Aduh, kue bolu kue rengginang. Neng Maria, ayo naik. Rotilah roti dalam tetampan. Coba. diseret, Neng. Kalau diseret kena tanahnya. Saya kenal bukan mengeret. Biarin. Kenal bukan mengeret, enggak nyariin dompetnya. Saya kenal. Bang Bolong, Perteminan. Bukan mengeret Mama Dewi. Iya, jangan ngeret, Neng, ambilin aja, ambilin. Inginlah kenal rumah tangganya. Padi lulut si padi maya. Kalau padi cerai mami hadi tangke ladanya. Bos Boy Pertamina. Padi lulut si padi maya. Padi lulut si padi maya. Kalau padi cerai tangke ladanya. Buat Pertekinan. Padi lulut si padi mayang mami hadi. Padi cerai mami Yang punya Jakarta ya, Mak ya. Siti Maria. Maria mah dia mah dari Singapura. Dari Singapura. Yang deketnya sama si ngecet. Bos Bang Donald. Bos Donald. Iya, Bos Donald ya. Bos Donald, ayo. Sedang diturut Bos Donald, Bos Donald, Bos Donald. Ayo, Pi. Sedang disayang Papi Hadi anu bagus. Kalau bercerai muda Bos Donald, Neng Maria kita kawin lagi. Biruang ada gajah biruang. Mami kiwa, mami kiwa. Kalau gajah mati ditanduk kambing. Bos Donald dibuang ada Bos Donald. Mak jangan dibuang Neng Maria, Neng Maria. Dibuang ada jangan dibuang Bos Donald. Kalau sudah jadi Bos Donald si darah daging. Warung bingung modalnya habis. Kehabisan, kebanyakan. Blibis mandi Papi Hadi sepanjang hari Mas. Kami hati bingung Papi Hadi Mami Kiwa. Bagai layangan, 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 layang. Papi Hadi Mami Kiwa Papi Toton. Ada kali gocengan mah. Ada. Mami Kiwa. Siapa nama papi mah? Bagai-bagai layang. Nangis Bos Donald setiap hari. Makasih Mami. Tanjung Burung Kampung Melayu, Mandor Manan. Kalau kain plekat ada jahit pergi Bos Donald. Hey! Hati saya bingung bagai layangan babakasu. Hati bingung bagai layangan. Makasih Koko. Kalau sedih menangis setiap hari. Neng Maria. Hey. Ranjang banjir papan diukir Bos Dogol, Bos Donald, Mami Kiwa. Potong padi Neng Maria sama ratanya Papi Hadi, Mami Hadi. Kalau hati bingung Neng Maria, bagai layangan Papi Hadi, Papi Hadi, Papi Hadi, Neng Maria, Bos Donald, Bos Donald. Maria, coba megang mic lagi. Ambil micnya no, kasih no. Wah, meleng MC. Oh iya. Yang kudu gue perkosa sini MC nih. Mau lu gue perkosa, lu mau? Ayo. Hati bingung, Bos Donald, Bos Donald, bagai-bagai layangan Neng Maria. Kalau sedih menangis Papi Adi, Mami Adi setiap hari. Tarik Neng Maria. Terang bulan terang di Bandung. Ae, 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 ae. Pasang pelita di pinggir kali. Kena air, ntar kena air. Hei, ho, ho. Putus benang gampang disambung Papi Hadi. Putus Buat Bang Marta. gampang disambung. Bang Marta. Putuslah Mama. cinta Hey. kita cari lagi. Oh, eh. Cikewa. Maria tarik. Bos Donald cabut. Padi lulut si Padi Maya. Mami Hadi. Padilah cirai tangkai ladanya. Mami Hadi. Hey. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Terima kasih. Ini suaranya enak jasa. Masih pulen suaranya. Iya, setambelangkuan. Nya sininya. Iya, Papi Hadi, Mami Hadi, Cici Maria, Bos Donald, alhamdulillah ya Maya. Ma. Iya, tentunya masih buat yang punya depan sana juga buat Bapak Lurah Subur dan juga Bapak Camat. Ya, tuh apa tadi kata pimpinan? Iya, udah inget. Buat Bapak Lurah. Buat Bapak Lurah Subur, iya, Bapak tentunya Binamas. Buat Bapak Lurah Subur. Iya, barangkali ada sambutan tentunya dipersilakan buat Bapak Lurah Subur. Iya, sambutan tentunya untuk warga. Ya, kalau mau sekarang silakan. Betul banget. Kalau mau ntar juga nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya. Iya. Tentunya ya, menyambut HUT RI yang ke-80 tahun. Merdeka! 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 Kok lu bajunya hitam sama gua? Merah putih. Lu gua gantung ya, gua gantung ya. Dong lah sakit. Ya, ditunggu buat Bapak Lurah Subur. Ya. Udah kita selama dia belum datang. Iya, Kita ke jali-jali bunga. Kasih buat Papi Hadi sama Mami. Buat Bos Donald, buat Bang Bolong juga tentunya di sana, buat para relasi, buat para simpatisan, aja, WPP ya. Penggemar, pencinta Lenong Nia Putri Betawi, ya. Buat semua tentunya ya, yang ada di depan sana. Buat Bapak Lurah Subur dan juga Bapak Camat Teluk Naga dan juga Bapak Kapolsek. Buat Perteminan, Bos Boai. WPP aja yuk. Ada. Bos Boy ada. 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 Yuk ke WPP. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang. Padilah cerai tangkai ladanya. Padi mayang Perteminan Abang Bolong sayang disayang padilah cerai tangkai ladanya. Mau kemana Neng? Kue pepe diloyangi, sedang diturut sedang disayang mami kiwa, sedang diturut sedang disayang. Bercerai muda Papi Hadi apa rasanya? Hey! Biar capek kita goyangi. Jali-jali ini lagunya Pak Haji Daud. Jali-jali ini lagunya Papi Toton Mami Kiwa. Matanya jeli apa maunya? Pertekinan Homa. Tiup suling berbunyi bangsing. Sayang disayang Bos Boai. Bangsing ditiup Bang Beta berpatah-patah. Tiup suling berbunyi bangsing. Sayang disayang. Bangsing ditiup Palura Subur berpatah-patah. Kue pepe dilayangi. Papi. Tidurlah miring memang rasa di samping sayang. Perteminan. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang memang di bulu mata. Biar capek kita goyangi. Jalilah jali kue pepe lagunya sayang. Jali-jali kue pepe lagunya Papi Hadi. Matanya jeli Mami Hadi apa maunya? Mami, ayo. Kalau begini Papi Hadi, ya kalau begini naga-naganya. Mami, Papi, ayo Pi. Kalau perwe masih naga dipeluk bos boai. Buat bos Nadi. Kalau naga dipeluk bos Nadi, aduh baba kasuh lautan kidul. Naik, naik, Pi, naik. Naik, naik. Kalau begini saya, ya kalau begini rasa-rasanya. Kalau rasa dipeluk Mami Hadi. Waalaikumsalam Pi, sehat sehat sehat. Sayang. Kalau begini saya rasa-rasanya abang bolong, abang bolong. Jikalau rasa dipeluk perteminan bos boai, memang di tempat tidur. Bunga mawar sayang, channel Ali Bewok. Bunga mawar dari kayangan. Kalau mami kiwa ada bunga lerampai. Kalau bunga lerampai Papi Hadi, Mami Hadi jatuh di tanah. Bermasim Neng Maria naik. Bos Donald. Belajar kenal sayang Bos Donald. Belajar kenal tidak halangan. Kalau baiklah baik Neng Maria. Kumpulnya di situ mah. Iya, alhamdulillah. Nggak usah disamperin, Iya, Nin, Nin. Nggak usah. Iya, ntar nggak dia mau ngasih mah nyamperin. Nyamperin. Nin, Nin, Nin. Dempinin aja, dempinin. Iya. Dempinin. Udah dempinin aja. Bukan sayang meninggal kampung Bang Bolong Bos Boai. Ada Bos Boai. Jikalau Papi Hadi, Mami Hadi datang jauh-jauh dari Jakarta. Mantap. Mau cari sanak saudara. Kapal belayar sayang, kapal belayar Bos Dona menuju Lampung. Nyanyi Maria. Kalau Papi pasang bendera, pasang bendera. Aduh bos boy, setengah tiang. Makasih Bapak Mat. Ya Bapak Mamat, ayo. Bos Benta mana? Kalau saya kira sayang Bos Benta, Bapak Kasum. Bukan saya meninggal kampung. Bos Benta, Permasim. Aduh sayang, sayang disayang. Bang Belong, mana Bang Bolong? Bandeng, bandeng. Baru selembar. Ah pulang ya. Pulang. Bandeng pulang. Nyewoti jasa. Bang Marta, ada Bang Marta. Ada. Ada. Bang Marta, Pak RT Mamat. Sini ngapa nyamperin ini emak lagi ke kerawokan baik. Besok bayar yayasan lah besok. Baca. Kembang Melati, Bang Marta yang dari Pekayon, serombongan di pelataran. Bang Marta, Bang Marta, Bang Marta. Jikalau jantung hati, jantung lati Neng Maria, memang jadi lantaran. Neng Maria tarik. Bang Marta. Layang, layang. Sini ngapa? Layang, layang. Terbang melayang. Bos Donald. Ayo Bos Donald. Jiwa wani Hey. jatuh di kongsi. Bang Marta. Jatuh di kongsi. Bos Benta. Jiwa manis Asik. digambar wayang. Siapa bilang sayang? Siapalah Makasih, Mi. bilang tidak disayang? AE, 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 O, O. Siang malam terbayang-bayang. Andi goyang, ape bawah, ape bawah. Undur-undur di selapeting Mama Dewi. Ede sedep jasa. Kalau sudah terlanjur Papi Hadi, Euy, Cici Kiwa, euy. Ini sedep jasa. saya jadi penyanyi. Ronjong banjir Bos Benta. Ranjang banjir. Bapak Hadi, Bos Nadi, Bos Nadi. Buat Bos Nadi, potonglah padi. Abang Marta sama ratanya. Kalau berjanji, aduh sayang. Kalau berjanji, jangan dipungkiri. Tidak jadi apa rasanya. Tidaklah jadi, aduh sayang, apa rasanya. Nah, terakhir ayo lagu apa Maria? Si Otoy, ngapain lu nge-MC gak bisa nyanyi? Gue tanya. Iya, dia mah ngiplik dong gini. Ma, jangan dibayarnya, dia mahnya. Mbak, si Otoy jangan suruh bayar, Mbak. Gak bisa nyanyi, gampang dia. Terakhir ya, gampang itu kita ke dangdut ya. Man, naik man. Oman. Udah unggul. Alhamdulillah. Unggul dia mah. Besok. Unggul. Ya, terakhir ya, lagu Mega Mendung dah. Mega Mendung. Terakhir ya. Biar si Maria nangis. Enggak, ada bosnya mah enggak nangis dia. Maria yang dimasukin ke gelang apa dah? Gimana dah yang biru? Ah. Iya. Bagaimana ku tidak lidi, bagaimana ku tidak lidi, lidi patah di dalam dulang. Buat Bang Marta, Bos Beta, kalau bagaimana Papi Hadi, bagaimana Mami Kiwa, saya nggak mau sedih. Bagaimana saya nggak mau sedih, saya cari makan jual suara. Kalau bagaimana Bos Boy, bagaimana saya nggak mau sedih. Kalau saya cari makan Papi Hadi, saya cari makan di kampung orang. Kalau begini saya, kalau begini Bapak Jali Bewok, apa rasanya? Kalau badan saya hidup, badan hidup terasa mati. Kepala-pala kain mandor mana. Buat Bapak Kasum. Kalau kain ada Neng Maria, kain ada di renda-renda. Kalau dulu lain Mami Kiwa, dulu lain kenapa sekarang lain. Kalau jangan sampai nyan, jangan sampai saya dibeda-beda. Kalau dulu lain Pak Hadi, sekarang lain. Kalau jangan sampai, mau kemana sih? Makan. Jangan lupa sebungkus. Pecel, pecel bebek. Oke, buat Papi Hadi, Mami Hadi, Mami Kiwa, buat semuanya. Makasih. Bos Boai, Iya. Neng Maria. Bang Bodong, Mau makasih. Bang Bolong. Bang Bolong udah pulang. Udah, iya makasih. Makasih barangnya malu. Barang apa? Iya, tentunya berakhir sudah tembang-tembang irama Gambang Kromong. Kali ini kita kembali ke tembang-tembang irama adut dari Lenong Nia Putri Betawi tentunya yang masih dipimpin langsung oleh Bapak Ajar Tulis Hasan Aje dan istri Ibu Aci.